Here and now, make it loud at the top of our lungs. There's a sound breaking out, Lord, for all that you've done. And now we're turning our hearts to you. And oh, we'll never stop, never stop loving you. Come on. This will be the best time of our life as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your praises. Whoa, oh, oh. Come on. As we declare your praises. Whoa, oh, oh. From the start, here we are to collide with your love. Oh, every heart set apart just to be where you are. And now we're turning our hearts to you. We'll never stop. We'll never stop, never stop loving. Come on, let's praise Him tonight, Planetshakers. This will be the best time of our life as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your praises. Whoa, oh, oh. As we declare your praises. Whoa, oh, oh. Come on, put your hands together. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. Oh, this is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. We lift your name higher. This is our place. This is our moment to lift your name. This will be the best time of our life as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive. As we sing it, we declare your praises. Whoa, oh, oh. As we declare your praises. Whoa, oh, oh. Come on, make some noise for Jesus. Jesu sihna in lenkip zo hi zenzen leh dawimangpa Satan pen lungdam mahmah kha ding hi. Himah ta se leh sihna in amah len zo peuhmah loin, misite khua tua Jesu kinusia loin, nungta in vangliatna tawh thokik tawh Jesu lungdamna zahzah in khutbetna le onna tawh pahtawina tawh phot dindin ding hi. Lungdam ung ei, hih bangin a hun manpha tak hong khen sia siamahte le pawlpi mi a kuamah peuh tungah nakpi takin lungdam ung ci-in laidan a Lonthi panin ah lungdam thu hong ko ung. Tua kong lah ding uh ahih leh kei hang hi zen maw cih hi. Khat veng gen lai ning, kei hang hi zen maw cih hi. In, hih mun ciatciat ah ka lawmte uh tawh Ko i hih theihtawpnate sit khat zong nei lo hi. Topa le gam a ding i nong lak hen ung. Na vekun Topa na thupha pia hen ung. Hehpihna tawh mi tawh nong daisak ko. Nidang lai-in khua khatah migilo misuam khat om a, tua mipa pen kigim nei-in kikihta mahmah hi. Nu, i pai nading i tung dek ta hia? Tung dek taktak mah hang ei bawi. Nu kei, tawl lua, tawm vei khawl ni. Oi ve, them vei khawl phot ni maw? Ui, mah lam mi that pa ta. Hey! Hia pa dia lua ci lua. Bang ci a? Bei tai, a khut dawh zong nawn kei. Ha! Siapa, ko man zo lo. Man zo lo eh. A bang ci lawm lo nei vua. Amah han luai ve. Lawm, lawm ko. Ia lawm la la peket ni ko. Ning nang ko mama. hi mithatpa? Mipite aw, hih pa pen. Ha? Hi mai. Hih pa mithatpa hi. Okay, okay. Tua le. Nang pen mithatpa mah na hiam? Na hih leh hih lo gen in. Nang pen dena mithatpa mah na hiam? Na hih leh hih lo gen in. Okay. Thum vei nang dong lai ning. Tua nong dawn kei leh mawhna i thaman sihna ahih manin nang zong nang mawhna thaman kithat ding hi. Tua ahih manin hong dawng in. Nang pen mithatpa mah na hiam? That lo vo. Topa, guakna, sanna, ngaizumna, gentheih, haksatna, thuakna khempeuh kei hang hi zen maw? Ute naute, nute pate, aman hih zahta thuakna dingin mawhna a neih lohpi, mawhna khat zong aman a neih lohpi. Bang hangin ah aman a mawh het loh lamtak gen lel lo ahi tam? Mawhna khat zong nei het lo napi in bang hangin ah a mawh loh lamtak gen lel lo ahi tam? Nakpi in kiko, Jesu nakpi in kiko. Thuman a deih mahmah Jesu in ah bang hangin ah a mawh het loh lamtak a thuman gen lel lo ahi tam maw? Nang le kei hong it luat manin thuman a gen ding sangin gen loh ding teel zaw hi. Ka Pasian, ka Pasian. A nopsak ding sangin nang le kei hong it luat manin gen thei ding teel zaw hi. Pahtawina ngah ding sangin ah maizum ding nang le kei a dingin hong teel zaw hi. Nuntak ding sangin si ding teel zaw hi. Hihte khempeuh nang le kei hong khual luat manin, nang le kei hong it luat manin, hih lungdamna gupkhiatna thu tul ngei loin Zomite sungah tusawn khangsawn dong kigengen lai hen. Aman mawhna khat zong a neih lohpi. Thuak ding nang le kei zaw hi. Nang le kei mawhna khempeuh aman puan bangin hong sil. Thu a telsiam ding mimal kim Topa'n hehpih ngiat ta. Hehpihna Topa'n thupha pia hen aw. Halleluiah. I Topan minthanna ngah ta hen. I mit a i muh kamah pulak lo hang, i mit a i muh takteh tuni-in ah Jesu thuakna i mitkha in muh theih nanga hong lak lainatna luankhite biak Topan thupha hong piaksak ta hen. Mailam hun ciangin Topan thupha hong piaksak hen la, hih lai bek hi lo, hih America bek hi loin mun tuam ngam tuamah zinin Topa hong zatsak, Topa mizatte i Topan hong hisak ta hen. Khuai-a hong sa a tate ahi zongin ah, lamna tawh Pasian min hong phat, I am the child of God te ahi zongin ah Topan a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hai leng huai, lungdam hangin ah i hunte a banin ah paito ni in. Tu-in ah Topa kammal pulakna siamang i sam nuam a, i vekpi in ah dingto ni, khatvei i vekpi in ah dingto ni, tua sungin ah siamang zong hong kahto hen la, i vekpi in ah dingto in ah, na taklam, na taklam a pan na len inla, na taklam a pan na len inla, na hopih inla, pusuah khawng pen ka natna tawh kituak lo hi aw lawm na ci o. Halleluiah. Amen. Tun na veilam a te nang na len leleu inla, na veilam a pa a mai a mel na en inla, na natna hong huh zo ning ei lawm na cisak o. Halleluiah. Halleluiah. Hai leng huai, Shalom thumvei awngin Topa min pahtawi awng ziahziah in ah siamang le a zang Kha Siangtho muakin ah i vekpi in Topa pahtawi khawm ni. Khat, nih, thum. Shalom! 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 Khut bengin awng ziahziah ni. Halleluiah. I vekpi in tukik ni ei, lungdam mahmah ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuni bang ni a le guai? Thawhkik ni mah tawh. Ei a ding zong thawhkik hi ei. Aina, Topa nong lumsuaksak lo thawhkik hi ei a dingin zong. I Pasian nungta ahih manin ah tua thawhkik vangliatna tawh Topan eite hong thokiksak ahi hi. Halleluiah. I Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Tuni i hun nih hong kithuap ahih manin ah, hun saupi tak lak sawm khol keng ahi zongin ah, lak sawm keng ka ciangin ah suak bangbang hi zel hen. Cih dan maw. Denin ah mamang in ah no pawlpawl na sem leu cin la ciah baih nuam mahmah iang, pulpit tung om leu cin la khawl thei lo hong ci na. Zong hi sakna khat nei bilbel ing maw. Na sem na kiciah baih nuam mahmah, kingak lah kei. Iang pulpit tung om leng pen i gen ding mahmah kikhin thei mahmah lo mah tawh. Tua pen Pasian hoihna hi zaw hi cih gen nuam a ngei. Kai leh tu sun in ah hih thawhkik tawh kisai in ah i lungngaih khop ding kong Lai Siangtho tangtelna simna hong nei masa nuam ing. Lungdamna Johan a lian 19, a neu 30na sim dih ni. Lungdamna Johan a lian 19, a neu 30na ah, Jesu in tua lenggahzu hau ciam a, man khin ta hi, a cih khit ciangin a lu puksukin a si ta hi. Man khin ta hi, a cih ciangin a lu puksukin a si ta hi. I simkhiat Topa kammal ei a ding Topan nuntakna thak hong suaksak ta hen. Tuni in ah Good Friday Lai Siangtho kong sim a, ahi zongin ka gen nop pen Good Friday panin ah hong kipan thawhkikna tawh khum nuam ka hih manin hih Lai Siangtho hong teel ka hi hi. In ah hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah Lai Siangtho pen bata kipian, bata kipian in ah a masa te ah a zozo hi kici in ah, a hiang tun tak ciangin ah man khin ta hi ci in ah hong kilet leuleu in, ahi zong a vekpi in ah zawhna vive kammal ahi hi. Halleluiah. In ah a Mang lai in bel, "It is finished," ci mah tawh in ah, "It is finished," ci in ah, zo khin ta, man khin ta, hih ding khempeuh man siang ta cihna hi lel mai hi. Tua ahih manin ah hih kammal, hih Lai Siangtho mal mah siksan in ah kikumkhawm leng ka ut hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho kammal pen ken ka khiatna ah kizo khin ta hi ci-in khia ka hih manin ah ka thulu dingin kizo khin ta hi cih thulu tawh tuni-in ah kikum leng ka ut hi. Hi in ah Topa Jesu pen eite mawhna tangin ah mawhlawh tawi-in, ei ai tangin thuak loh dingpi in thuakin, den ai laitakah drama i et mah bangin ah a mawh het lo kim lai, paubanna a nei het lo kim lai, mi a dingin zong a dongkhol het lo kim lai, ei a dingin mawhlawh tawi-in, ei a dingin i dawn ding hai hong dawnsakin, ei a dingin gim hong thuak a, ei a dingin bawlsiatna hong thuakin, eite hong it manin ah amah singlamteh tungah guallel bangin ah, a huh ding mi a om lo bangin, a panpih ding mi a om lo bangin, u le nau meltheih tanau nei lo bang keek khatin, mite in ah sialgawh in en, mite in pawi bawlna bangin bawlin, mite in zahko in, cilpih in, simmawh bawlin, nengniamin, enneu in, a ut bangin a bawl, tuni-in ah thawhkik vangliatna tawh a thokik tua Jesu ahi hi. Jesu in singlamteh tungah a sih ma-in kammal pawlkhat na pulakin, tua kammalte i vekpi-in i thei khin ding a guai. Lai Siangtho simsim sam ve hang, thei khin buang sam ni mah tawh. Oi na, thei khin ding ciang a khatna bang pulak a le guai. A khatna bang pulak a le kammal khatna. Kammal sagih pau ci ni ei, sagih pau ei. A khatna bang pulak. Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh maisak in ci-in ah Pasian kiangah thumsak hi. A nihna bang pau hiam cih leh, a gei-a amah tawh a kikhaikhawm migilo nihte sung panin khatpa kiangah bang ci? Tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi ci. Lungmuanna le gupkhiatna le khamuanna pia hi. A thumna ah bang ci? Numei aw, tua lai-ah na tapa om hi ci. Ei lai-in bel nu aw cisak mawkmawk ahi ve. Jesu in a nu a kici Mary pen nu aw ci ngei lo, numei aw ci tektek se hi. Bang hang hiam cih leh amah pen Pasian ahih manin, Pasian kiang pana hong pai ahih manin ah leitung ading aman nu le pa kisam lo. Tua ahih manin ah a nu gei-ah, numei aw, na gei-ah na tapa cih pen zaw hang, na gei-ah na tapa om hi ci, tua pen a kammal thumna hi. Tua ciang a lina ah bang ci hiam cih leh, dena lai kisa, Eloi, Eloi, lama sabakthani, mah tawh hi na. Ka Pasian, ka Pasian aw, bang dingin hong taisan mawk na hi hiam cihna hi. A ngana ah bang ci? Si dingin kithawi ta ahih manin ah ka dangtak hi ci hi. A gukna ah tua i gen ding ahi a kammal, kiman khin ta, kizo khin ta hi ci-in ah, a sagihna ah bang ci hiam cih leh, Pa aw, nangma khut sungah ka kha kong ap hi ci hi. Jesu in gen ding tampi tak nei kha ding hi. Jesu in pulak nop tampi tak nei kha ding hi. Hong vaikhak nop zong tampi tak om kha in um mawh ing. Ahi zong nang a ding le kei a ding a hoih zaw ding, i nuntakna sungah gupna tawh kalsuan in nuam i sak zawk nadingin phun het lo, pau het lo in ah thuak ngeungeu khit tak ciangin ah a kisam mahmah kammal sagih tawh a nuntakna Pasian kiangah ki-ap hi. Ngaihsun ni sanggamte, tuni-in ah Topa hong itna lian mahmah hi. La i sak bang hiam cih leh, hong it lo hi leh vanpi hawm ding, hong it lo hi leh leitung bangmah suak lo ding, ni le kha zong om kenteh. Hong it manin hihte khempeuh a om hi ci-in ah la in zong sa hi hang. I Pasian in ama i tokhom iplah het lo-in ah hong it mahmah ahih manin, Tuni in tua hong itpa in sihna zo in ah a thawhkikna eite in a muak i hi hi. Halleluiah. I Pasian khutbetna tawh pahtawi dih ni guai. A pahtawi tak mahmah Pasian hi. Tua ahih manin ah i lungngaih khop ding le i lungsim sungah i koih khop dingin ah thu thum khawng kikumsuk nuam hang in ah hih Lai Siangtho tang tungtawn in ah tua sungah tuni in ah tua thu thum i kikup khop theih nadingin ah question ei le ei kidong masa leng ut hi hang. Bang question bawl leng ut hiam cih leh Topa Jesu in ah singlamteh tungah a zozo hi, ahih kei leh kiman khin ta hi a cih theih nadingin aman singlamteh tung bangteng sem ahi tam cih tua question pen i lungsim sungah koih masa leng ut mahmah ing. Jesu in ah kiman khin ta ei, kizo khin ei a cih theih nading amah in singlamteh tung bang sem ahi tam? Mite in ah zawhthawh in ah singlamteh tungah amah pen kikhai a, ahi zongin ah man khin ta, zo ta a cih theih nadingin ah a khatna ah tua kam a pau theih nadingin bang hong piang mawk hiam cih leh Mate a lian 5 a neu 17 pan 18 i et khit tak, i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh thukham khempeuh a cin nadingin zo khin ta hi cih kimu hi. Halleluiah. Thukham a kici khempeuh a cingsak, thukham khempeuh a vekpi in a dip khit, thukham khempeuh a vekpi in ah man khin ta, kizo khin hi. Hih thukham bucing kei, nisimin tua thukham zuih kul a, nisimin tua thukham in hong hen a, tua thukham in mawhna le uh cin, dingna le uh cin, tua ci uh cei, tua ci uh cei, tua ci uh cei hong cih khempeuh tuni-in singlamteh tungah tua thukham deihna ka cin khin hi a cihna hi. Halleluiah. Tua thukham in ah na kicin lohna khempeuh keimah in cingsak khin ta ing ei cihna tawh zo khin ing ei, man khin ing ei ci-in ah kikona aw hi. A Lai Siangtho sim lehang Mate a lian 5 a neu 17 pan 18 ah Moses thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a phiat dingin hong pai hi loin amaute hilhna a kicingsak dingin a hong pai ka hizaw hi. Hoihtakin na phawk ding uh thu panin van le lei a beimang zongin hih thukham a neu pen khat nangawn a deihna tangtung lopi-in ah mawkmai lo ding hi. Kamsangte in a gen khempeuh, Mosi in a gen khempeuh, thukham a kiciamteh khempeuh, tua deihna pen a susia mawkmawk ding hong pai na sak khak uh leh tua teng khempeuh keima kuhdaih tawh a vekpi-in a kicingsak ka hi hi ci hi ve aw. Halleluiah. Khutbetna pia ni dei Topa. Tua thukhamte kicing, kicing a ci hileh Jesu sih kul lo ding hi. Kicingsa lo ahih manin ah tua khempeuh phiat kei dingin tuate khempeuh a fulfill ding, a vekpi-in ah a kicingsak dingin keima kuhdaih in a sem zo ta ing ei, kiman khin ta ei ci-in ah Pasian otna aw hi. Halleluiah. Tua bek tham lo-in ah Colossian a lian 2 a neu 14 pan 17 i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Amah in huih lak a ukte le vangliatna nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galzote in a salmatte a kaih uh bangin mi khempeuh muhin a gualzona a lak hi. Tua ahih manin an nek tui dawn biakna pawite, khadet pawi le na Sabbath nite uh tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un. Hihte khempeuh mailamah a hong piang ding nate lim hi lel a, ahi zongin tu-in a taktak ahi Khrist hong om ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Hihte khempeuh kei sungah kicing khin ta hi. Tuni-in singlamteh tungah tua teng khempeuh ka zo a, Pasian lungdam nadingin tua Pasian a koih a piak thukham khempeuh le zuih ding a ci khempeuh kei tungah kicing khin ta hi, kiman khin ta hi, ci-in ah Jesu otna aw hi. A nihna ah Jesu in man khin ta ei, zo khin ta ing ei, kizo khin ei a cih theih nadingin bang thu om hiam cih leh, thuciam lui hun sunga biakpiakna khempeuh kicingsak khin hi ci. Halleluiah. Thuciam lui hun lai inah siampite inah nisialin tuu ahi zong, keel ahi zong inah, bawng ahi zong, vakhu ahi zongin nisialin biakna tau mai-ah dingin biakpiakna kithoih nading meihal biakpiakna pia-in paknamtui halin nisim hun simin hun bei inah tuate khempeuh ni khat aitang ding, kha khat aitang ding, kum khat aitang dingin kithoihna bawl tawntung uh hi. Tua teng khempeuh Topa deihna kicingsak zo lo hi. Topa heh veve hi. Topa nuam tuan lo hi. Topa tua kithoihna hanginah lungdam khin tawntung lo hi. Angtang lo hi. Ahi zong tuate khempeuh a kicingsak dinginah Hebru sung bang ci? Amah in khatvei bek hi lo ci ei ve maw? A tawntung panin tawntung a kimang paisuak dingin a siangtho penpen munah ama si mahmah tawi-in ci ei ve. Ei a dinginah kithoihna biakpiakna hong bawlsak khin zo hi a cih pen singlamteh tungah zo khin ta ei, kiman khin ta ei a cihna pen siampi kul nawn lo. Meihal biakpiakna kul nawn lo hi. Kei na hup uh leh meihal biakpiakna khempeuh, hih na khempeuh no tungah no le no in sep theih ding kong pia hi ci ve aw. Halleluiah. I Pasian khut beng a tawh bawl ding guai. Thu um mi khempeuh in siampi zah i ngah theihna pen singlamteh hang hi hi. Halleluiah. Tua singlamteh in nang le Pasian direct in hong kizomsak a, na mawhsut ding khempeuh, na pulak ding khempeuh, na gen ngam lo, na zi na ta gei-ah, na pasal gei-ah, na lawm na gual ah, na innkuanpihte gei-ah na gen ngam lo khempeuh Pa kiangah gen ziau lecin Kha Siangtho in hong panpih inah na theih lohte nangawn a kithei lo tauna tawh tua Kha Siangtho thumsak lai ahi hi. Biakpiak kithoihthoih kul nawn lo inah nang le nang mawhmaina a ngen thei, nang le nang mawhmaina a ngah thei na hi hi. Tua singlamteh tungah kikona aw pen, aw siampi sepna, hih meihal biakpiakna kithoihna khempeuh man khin ta ei. Kisam nawn kei. Pasian tawh direct in kizom thei ta uh ci ei cinah Topa in lampi hong sialsakna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin laitakah Hebru lian 10, a neu 11 pan 18 en lehang, Jew siampite in nisimin a sepna uh munah dingin a kibang biakpiakna mah pia ni lo uh a, ahi zongin tua piak uh biakpiaknate in mawhna maisak thei lo hi. Ahi zongin Khrist in mawhna hangin khatvei a piakkhiat ciangin a tawntung a dingin a kimang ahih manin Pasian taklamah tu hithiat a, Pasian in ama khenuai-ah a galte khempeuh a koihsak nading hun a ngakin a om hi. Mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi. Kha Siangtho in zong hih thu hong theihpih ahih manin Topa in hih bangin ci hi: Mailam hunah amaute tawh thuciamna khat ka bawl ding a, amaute sungah ka thukhamte guanin, amaute tungah, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi, a cih khit ciangin, amaute mawhna le a gitlohna gamtatna uh ka ciamteh nawn kei ding hi, ci hi, ci-in a gen hi. Tua ahi a, mawhna a kimaisak khit ciangin mawh maisak nadingin biakna piak ding kisam nawn lo hi, ci hi. Jesu in singlamteh tungah mawhmaina hong piak khit tak ciangin a dang kithoihna, a dang sisan kikal nawn lo hi. A dang biakpiakna kul nawn lo hi. Singlamteh tungah khatvei a sihna in leipian ma paninah hong tung ding dongah mawhmaina a ngah zo dinginah Topa in hong koihsak ahi hi. Halleluiah. Na suah ma pekin, na nu gil sungah na om lai pekin na mawhna khempeuh le mailamah na bawlkhak ding, mailamah zenna tawh na pukkhak ding, mawhna sung na lutkhak ding khempeuh a vekpi inah a huam zo in khatvei sihna tawh tua mawhna khempeuh Jesu in loh khin ta hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah a nihna ah i gen nop in ah, Thuciam Lui hun lai-a biakpiakna khempeuh Jesu in ah man khin ei, zo khin ta ing ei cihna aw pen a zo zo hi, kiman khin ta hi cih a deihna nihna hi. A deihna thumna bang hiam cih leh, man khin ta hi, kizo khin ta hi a cih theihna pen mawhna thaman khempeuh loh khin ta ing cihna hi hi ci. Halleluiah. Mawhna hong piak thaman khempeuh loh khin ta, a vekpi in tua mawhna khempeuh tangin man, keiman ka pia khin ta hi. Paid it all, mataw, pia khin ing, sian khin ta ing cihna hi. Leiba om nawn lo, pia khin siang ta cihna ahih manin ah, tuni in ah eite mawhna khempeuh singlamteh tungah a piak khit tak ciang, man khin ta hi, kizo khin ta hi ci-in a awng thei ahi hi. Tua pen Galatia lian 3, a neu 13 pan 14 ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho in sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin, eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khrist in eite a hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nadingin a deihna ahi hi. Mawhna thukham hangin hong kipia mawhna khempeuh a man pia khin. Tanglai in ah Judah mite pen a ngah theih hamphatna khempeuh Gentile mite in zong i ngah theih nadingin Topa Jesu a sih laitakin ah dalna puan kitam in ah, Judah mite biakbuk pen a thum in ah, ahi ci ngaihsut leng a tom in ah, a deih in kikhen deih thum bangin kisuah hi in ah, a kongtual pen siampite in ah biakpiakna a tuamtuamte a bawlna hi in ah, tua pan lut phei lehang a siangtho pen mun hi in ah, sorry, Hello. Tua pan lut phei leng a siangtho mun hi in ah, tua pan lut phei suak lai lehang a siangtho pen mun ahi hi. Tua siangtho pen mun pen kipheng lut thei lo ahih manin dalna puanpi tawh kikhak hi. Tua dalna puanpi ah siampite in kum khatin khatvei ta bek a lut thei uh. Mihingte kum khatin khatvei mawhmaina a ngah theih nadingin meihal biakpiakna pen paknamtui a hal nading mun uh. Tua lai-ah a lut tak ciangin ah pheng lut lo in ah siampi puantualpi silhin, tua siampi puantualpite ii a mongah long a neu, Kawl ah sakol leng a zui den thei dih ve. Sakol leng ii a awh lengleng longte ci ni. Tua long a neu pen tua puanpi nuai-ah puantualpi kil ah kikhin ah, a gamtatna paina khempeuh ah tua long ging kawikawi hi. Tua ciangin siampite khe ah khau khat kivuah in ah, tua khau pen kikaisuak in ah, hua lai-ah innpua dong tua khau kikoih hi. Siampite in ah amau meihal biakpiakna pia in ah, paknamtui hal dingin ah a siangtho penpen mun a lut tak ciangin ah, amau tua lai lut ding pen mawhna a ban khak loh nadingin nakpi takin thungen kisiansuah uh a, nakpi takin a kisiansuah khit tak ciang tua lai mun a siangtho penpen a mun a lut in ah, mite adingin kum khat ah khatvei mawhmaina a ngah theih nadingin ah tua meihal biakpiakna va pia in ah paknamtui va hal uh hi. Tua lai munah amaute siampite kician loin mawh kha leh, tua lai munah siangtho pen munah Pasian that pah ahih manin, suakta lo ahih manin, mite tua a siangtho pen munah lut thei lo ahih manin, a khe a khau kivawh tawh kikaikhia in, innpua siampipa kilakhia hi. Tua zahkhopin a lauhuai, a lipkhaphuai mahmah siangtho penpen mun pen Jesu singlamteh tungah a sih tak ciangin, hong kikhai tak ciangin, tua Siangtho le siangtho lo cih kidalna khempeuh puantualpi a lai pan kiphel khap in ah, Gentile om nawn lo, Jews om nawn lo, numei om lo, pasal om lo, i vekpi in ah mawhmaina ngah in ah Pasian mai-ah biakpiak theihna, gupna ngah theihna, Pasian min phat theihna, i vekpi in i ngah theihna tua hang ahi hi. Halleluiah. Topa khut beng a, Topa tawh ding ni guai. Tanglai hileh i ngah ding hamphatna tawm mahmah hi. Ahi zong Jesu hong sih tak ciangin i ngah ding hamphatna lian mahmah hi. Nang tuate, kei tuate ci hi lo in ah, i vekpi in suakta takin ah Topa na i sep theihna, Pasian mai-ah i ot ziahziah theihna, lam, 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 diang, diang, diang ci a hi a i tawn ziahziah theihna pen i Pasian hang ahi hi. Hehpihna hang ahi hi. Thawhkik vangliatna hang ahi hi. Jesu thokik lo hileh tuate khempeuh peuhmah om lo ding. Siampite bekin a bia biakpiakna pia ding, Gentile mite na tua bang om lo ding, dawi bia ding, kau bia ding, sing peuh, suang peuh, tui peuh, milim peuh bia an i tumtum dingte hi hi. Ahi zongin tuni-in ah tua hehpihna hang tawh singlamteh tungah Jesu hong sih tak ciangin ah, aw nang e, aw kei e, aw hau e, aw lian e, pil e, siam e cihte om se lo in ah, i vekpi in suakta takin Topa min i phat theihna pen singlamteh tungah zo khin ta ei, man khin ta ei a cih theihna hang ahi hi. Tua ahih manin ah hih laitakah singlamteh tungah a kikona pen in ah a siampi, a siam, siam cih takah a siam hi sam khang in ah, tua lai hun lai in ah Roma Empire sungah pau paw mahmah a kizang ci ni. Tua pen Jesu in tua kammal a na zat hi in ah, tua pen bang hiam cih leh a Greek pau in ah ci thei nei hi a, siam man hi lo maw. A iang tua kammal kizang ci i gen nopna in ah a Greek pau in ah tetelestai kici mah tawh. Tetelestai i cih tak ciangin ah, hih pen tua tetelestai pen amah a zatna kammal tampi dan kizang hi. Tua pen, tua te den ci a tomin a en sok dih ni in ah. Tua ahih manin ah hih kammal pen zo khin ta ing a cihna pen, Jesu in tua kammal pen hih Roma Empire sungah mi kim i a zat, zum thupite a kizang, sipuai tamate a zat, lokhote gankhoite in a zat, siampite in a zat, hih kammal a paw mahmah kammal pen Jesu in zangin tua tawh man khin ta, zo khin ta ci a gen nei sese hi. Jesu pen pil hi. Halleluiah. Pasian hi in ah mite tel thei in tua thu gen hi a man. Hih kammal hong zang hi. Tua ahih manin ah a thumna ah, den a i gen ahi, mawhna thaman hong lohsak dingin ah zo khin ing ei cih singlamteh tungah a mai otna aw hi. Aw ciangin ah a lina le a tawpna ah leiba khat zong cian loin hong lohsak hi. Na leiba uh lo khin ta ing cihna kammal hi ci. Tua pen Roma lian 8 a neu 1 pan 2na en lehang, ahi zongin tu-in ahih leh Khrist Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Bang hang hiam cih leh Khrist Jesu tawh a hong kipawlsak Kha Siangtho in mawhna le sihna a piangsak thukham panin kei hong suaktasak khin ta hi. Leiba kiloh ta hi. Eite in i loh theih loh ding, eite in i loh zawh loh ding, tua leibat pen singlamteh tungah Jesu in ah a loh tak ciangin ah, leiba nei nawn kei ci ei, siang ta ei, man khin ta ci ei cih kammal ahih manin ah, hih kammal li pen den a i cih, zo khin ta hi, man khin ta hi cih a deihna i kammal na hi hi. Tua ahih manin ah laitakah den a kong gen ahi, it is finished, mah tawh, tetelestai a kici kammal pen koi lai-ah na kizang hiam cih leh, a khatna, pathite, limsuaite in ah zang hi ci. Limsuaite in ah, limsuai, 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 limsuai in ah, gentehna in ah, hih lingpak bang hoih siuso mahmah ci ni. Hih lingpak bang suai, suai, suai in ah, a vekpi a man siang ta, a suai ding khempeuh, khala khempeuh a vekpi a suai khin ta, man sitset ta. Amau in ah hih ding khat zong nei nawn lo, bawlphat ding khat zong om nawn loh tak ciangin ah, hih kammal zang in ah, tetelestai ci in ah, kiman khin ta, zo khin ta cih kammal zang sese uh hi ci. Tua ahih maninah limsuaite inah a suaih a man tak ciangin kammal a zat mah banginah Topa Jesu in singlamteh tungah tua mah banginah, aw, singlamteh tungah kei kong kikhaina pen nuntakna na ngah theih nadingunah a sem khinta. Pasian lungsim tuaktakinah kizo khinta hi. Topa hong sawlna kiman khinta ei cih kammal a zatna hi ci. Halleluiah. Topa inah puahkik ding omsak nawn lo. Pasian a et tak ciang singlamteh tungah puahkik ding, pacite suaihkik ding khat zong mu nawn lo. Hoih ei, lungdam hang ei, nang hong loh taktak ci ei tua leiba, ci-inah zawhna kammal hi ci. A nihna kuaten zang hiam cihleh sila nasemten zang hi ci. Servant. Tanglai inah sila kikhawi hi. Tua silate inah, a tote inah, hih na sem o maw, hih na sem o maw, hua na sem o maw, a cih teng khempeuh a vekpi in a sep khit uh tak ciangin ah hih kammal zo khinta, man khinta hi cih kammal zang tektek uh hi ci. A dang sep kik dim nawn lo. Man khinta hi cih kammal zang hi ci. Tua pen bang etsakna hiam cihleh Jesu mahmah sila lim lai-in ci. Halleluiah. Jesu mahmah sila lim lai-in ah eite adingin ah sila bangin ah hong pai-in i puak ding mawhna, i puak ding mawhlawi khempeuh a vekpi in tawi-in a man pua-in sila bangin Pasian in tua sem o, tua sem o, tua ci o, Gethsemane huan ah tua ci o, a cih khempeuh man khinta ahih manin sila i tavuan zo khinta ahih manin ah man khinta ei cihna kammal hi ci. Septhuah dim nawn lo, a vekin kiman khinta hi cihna kammal hi ci. A thumna ah hih kammal pen kuan zang hiam cihleh thukhenten zang hi ci. Court khawngah thukhenten zang hi ci. Thukhente in ah a muh khat peuh a om tak ciangin ah thukhen in ah a muh khempeuh tu-in ah man ta ei, nang mawhna a om nawn kei ci ei, nang na mawhna pan suakta ci ei, nang pen a pit kuamah hong ten nawn ken ci ei, nang kuamah hong mawhsak kik nawn ken ci ei, cih thu a zawh khit tak ciangin ah thukhente in ah a sek uh tawh bang ci, a sabuai tung keng sansan in ah man khinta hi. A muh pipi, Kawlpau in mataw, a muh pipi, na muh siang ta, man khinta hi cihna kizang kammal hi ci mawk ahi ve. Tua pen bang etsakna hiam cihleh Topa Jesu in ah nang le kei i tangin ah kumpite mai-ah thusitna thuakin, mawhsakna thuakin, singlamteh tungah thukhenna thuakin, a muh khempeuh nang tung kisuan ta hi. Dena laitakah drama i lah mah bangin ah a mawh lo, mawhna a bang lo, ama puan, aina, eite tung silhsakin, eite mawhna khempeuh amah in pua-in, i dawn ding hai dawnin, i thuak ding teng khempeuh singlamteh tawh a thuakin, thukhente in ah man khinta ei deng a cih bangin thukhenna thuakin a zawhna, thukhenna zo ta ing ei a cihna kammal hi ci. Halleluiah. Zo ta, ka sep ding ka thuak ding khempeuh man ta, kizo khinta cihna kammal hi ci. Tua ciangin ah a lina bang hiam cihleh siampite i zat kammal hi ci. Tanglai siampite in ah hih kammal a zat theih nadingin bang hiam cihleh amaute in ah kithoih nading gan pen, biakpiak nading gan pen a kipaipih tak ciang tua gan pen a vekpi in ah a tisa in sit uh hi ci ei ve. Poina maw, hemna nei maw, liamma nei maw, hih biakpiak nadingin ah kisang thei ding maw, kisang thei lo ding, a vekpi in ah siampite in tua gan pen sit sitset hi ci ei. Hoihtakin sit silsel in ah mawhna mu lo, siatna mu lo, hemna mu lo. Aw, hih gan pen kithoih nadingin, biakpiak nadingin ah kisang thei mah in ci ei, ci-in ah a sanna uh kammal pen hih kammal hi. Hoih ei, kisang thei ei, kingah in ci ei, cih kammal in ah a kizang hi ci. Siampite in ah a zat kammal hi. Biakpiakna a thoih khit tak ciangin ah, tu-in Topa mai-ah biakpiakna kipia khin ta hi, cihna kammal a kipanin ah siampite zat kammal hi ci. Tua ahih manin ah Jesu zong pen i siampi hi. Halleluiah. I siampipa in ah koi a vekpi in hong sin ah, note mawhna pen kei sungah om khin ta. Note siatna pen kei sungah om khin ta. A vekpi in kong sik, kong sik tak ciangin ah mawh mahmah ta leu cin, khial mahmah ta leu cin, na vekpi un ah khial nawn kei uh ci ei, mawh nawn kei uh ci ei. Keima sungah kicing khin ta ei. Siampi keimah hi ing ei. Hih kithoih nading sa pen hoih ei, cihna a zat kammal hi ci. Halleluiah. Ngaihsun ni sanggamte, tuni-in ah i Pasian, i Topa in ah tua zahtakin ah sitban nading khat zong om lo liangin ah eite a liang thuaksak hi. Thum lo, pau lo, phun lo hi amah. Tua ciangin ah a ngana bang hiam cih leh, hih kammal koi lai kizang hiam cih leh, sumbawlte in zang hi ci mawk ahi ve. Nidang lai-in ah Roma Empire sungah Greek mi, Gentile mite sungah ci mai dei. I thuciam thak bang peuhmah pen Greek in hong kigelh sese pen bang hiam cih leh, Roma Empire sungah hih laitakah Koine Greek a kici pen tua lai-in ah pau zat tangpi hi-in ah, mi kim in ah pau thei ziau, mi kim in ah lai en le hong sim thei ziau in ah, tua pen sumbawl tam mahmahna mun ahih manin ah Greek tawh hih thuciam thak kigelh se ahi ve. Hebrew tawh kigelh ding kim lai pen Greek tawh kigelh sese hi. Bang hang hiam cih leh mi kim tel ding cihna hi. Sumbawl tam, sumbawl khempeuh a muh theih ding, a sim theih ding cihna hi. Tua ahih mah bangin laitakah sum lei sum zuakte in ah hih kammal a zat theihna bang hiam cih leh, sum kizuak uh in ah, gentehna in ah, hih tui bang peuhmah a zuakpa in a lei dingpa gei-ah, hih zah, ken pek khat a ka zuak hi. A lei dingpa zong pek khat taktak maw, themkhat hong niam bek lo ding maw? Ei mi a dan. Themkhat bek hong kiam lo ding maw? Kidekdek phot zawzen. A kidek a ban khit sitset tak ciang, aw, tun kilei thei ta ni ei, nong cih zah lungkim ing ei, tua zah hong pia o, nong sian khin ta, sian khin ta, aw, ngah mah ing ei, nong lei nading zah sang khin ta ing ei, ngah ta ing ei, cih kithukimna kammal hi ci mawk ei. Halleluiah. I Pasian in zong tua hi. Satan in hong mawhsakna khempeuh pen Jesu in Pa mai-ah, hih mawhna khempeuh keiman pua ning in ah, tan mai ning, a vekpi in a pohpian in tan dih ning. Gethsemane huan ah tan ahi ve a vekpi a. Ahi na, a vekpi a Gethsemane huan ah i mawhna khempeuh Jesu in a tat ahi ve. Bang ci a thungetna, Pa aw, a hih theih leh hih ka dawn ding hai hong kipelhsak ding hong ngau lecin bel ut taktak ing ci hi. Tua dawn ding hai sungah mi khempeuh i mawhna a dawn ding ahih ciang, hong kipelhsak lecin nak uh ding ei maw Topa. A tawpna bang ci, ahi zongin nang deihna hi ta hen. Nang deihna hi ta hen. Agreement a bawl uh ahi ve tua. Ahi na, thukim. Ka cihsa mah hangin bel a tua pua dinga, a tua sem dinga a pai ka hih ciang, nang deih bang hi zaw hen o Topa ci. Ngaihsa sa mai. I cihnopna, sum lei sum zuakte in ah, kithukim a ngei, hong lei ngei, hong tan ngei, tua zah a cih pen a kithukimna kammal. I Pa le, ahi na, Topa Jesu kikawmkalah, kei tua zah aitang, ahi na, keimaute mawhna aitang in ah kei hong kipia ngei, na thukim hia? Thukim, Pasian thukim ngei a cih ciang, aw, kizo ei, aw, man khin ei, kizo mah ei, cihna kammal hi ci. A gukna le a tawpna ci pahpah se. Galkapte in hih kammal zang hi ci. Galkapte in hih kammal zang hi ci. Gal kikap ziahziah, gal kikap ziahziah in ah, galkapte in ah gal nakpi takin sim in ah, tua lai-ah gualzawhna a ngah uh tak ciang ci. Galkap ding khempeuh bei ta. A vekpi in ah galte khempeuh zo khin ta. Tua tak ciangin ah lan phut in ah, zawhna lan kha in ah, tua galkap mangte in ah zo khin ta hi, man khin ta hi, cihna a zat uh kammal hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Singlamteh tungah Jesu in ah, ka sep ding khempeuh zo ing ei. Mawhna hangin ka thuak ding khempeuh zo ing ei. Pasian aw, nong sawl khempeuh kiman khin ta. A dang om nawn kei. Zawh cih tak mahin zo ta ing a cih kammal in ah, man khin ta, a zozo hi cih kammal ahih manin ah, i Pasian in na khempeuh hong zawhsak khin ta hi. Halleluiah. Topa khut beng a, Topa tawh ding nei guai. Nang a dingin sepsep kul nawn lo. Upna hi ziau hi ei a dingin ah, naupang banga up ziau ding Topa in hong kal mah hi. Sep ding Topan bangmah hong kal nawn lo. Sep ding a kici khempeuh sila lim lai-in ah Topan sem ei. Galkap lim lai-in sem ei. Sumbawl lim lai-in sem ei. Siampi lim lai-in sem ei. Sep ding khempeuh vekpi in man khin ahih manin bangci, kizo khin ta hi, man khin ta hi ci-in ah i Topa in ah thu khum hi. Tua tawh a lu kunsuk in ah a nuntakna bei hi. Johan a lian 19 a neu 30na, Jesu in tua lenggah zuhau ciam a, man khin ta hi a cih khit ciangin a lu puksukin a si hi. A sih theih nading le a zawh theih nadingin ah tua sep khempeuh a man khit tak ciangin ah nang a ding kei a ding si-in han ah kisialin a ni thum ni tuni zingsangin ah Jesu thokik in ah a thawhkik vangliatna tawh hih laitak eite in a phat thei hi hi. Halleluiah. Tua i phat theihna hang pen ama zawhkhitna hang ahi hi. I Pasian in a sepkhitna hang ahi hi. Tua ahih manin ah tua i Pasian pen tuni-in ah hong it mahmah Pasian hi-in ah, eite hong lainat Pasian hi-in ah, i zawhna pen eima zawh hi lo-in ah hong zawhsakna hang eite in ah noptuamna le gupkhiatna ngahte hi hi. Leitungah han minthang tampi tak om hi. Tua han minthang pawlkhat kong genna tawh ka thu hong khum ta ding hi. Leitungah han minthang mahmah pawlkhat om in ah, tu laitakin ah han a a kiminthangsak mahmah hi. Egypt paite in ah et loh phamawh in a koih Egypt a pyramid. Egypt a pyramid pen bangzahta minthang hiam cih leh, Egypt kumpite pen a luang uh a mual lo ding, a sia lo dingin zatui tawh kikemin tua pyramid han sungah kikoih ahih manin tua hang tawh leitungah han minthang in kiciamteh hi. A kumpiute uh muh theih dingin om hi. A kum tul a sim pen a kumpiute uh a luang tua lai et theih dingin om ahih manin a minthang mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah London a om ahi Westminster Abbey a kici England a han. Tua zong pen leitungah han minthang mahmah a pai khempeuh a et tawntung hi-in ah, bang hiam cih leh, bang hanga minthang hiam cih leh, England gama mipilte khempeuh tua hanah kivui sese hi. Nobleman teng mah tawh in ah, mi thupi teng, tua teng khempeuh tua hanah Abbey ah kivui ahih manin tua pen mi in ki-en tangtang, kipai tangtang hi. Tua khit tak ciang a thumna pen bang hiam cih leh Muhammad, Islam biaknate i a kamsangpa uh Muhammad, tua i a hankuang pen suang tawh kibawlin, tua suang tawh a kibawl hankuang sungah Muhammad i a guh a tang teng kikem ahih manin minthang mahmah in ah Mecca ah tua lai-ah va pai in ah va lawng uh in, kum khat ah khat vei pai lo a theih lo a a ngaihsut uh hi. Minthansak mahmah uh hi. Mi khempeuh in tua hanah, tua Muhammad a kikoihna hankuang pen mu nuam lawng nuam in ah va pai uh in ah tua minthang mahmah hi. Tua khit tak ciang India Taj Mahal a kici, tua zong pen India kumpinu Shah a phawk nadingin kumpipa in a lam ahih manin hih Taj Mahal pen India a minthang mahmah hi in ah, pongman in ah kipai in ah a va ki-en tawntung, a va kimu nuam mahmah mun khat hi. Tua ciangin ah Washington DC a om ahi Arlington hanpi, Arlington hanpi pen America gamah mipil misiam mithupite i kivuina han ahih manin tua han zong leitungah minthangin mite in ah mu nuamin zong kipha nuam hi. Kipai nuam hi, mi minthangte kivuina hi. Ahi zongin ah leitungah hih banga luang kimu thei ding, guh le tang kimu thei ding a om se lo a minthang mahmah khat na omin, tua pen bang hiam cih leh Garden Tomb kici in ah Jesu i han hi ci ciat se hi. Halleluiah. Mite a bia muh theih ding a luang a ban a guh a tang kikoih. Jesu han a minthanna pen a luang om lo ahih man minthang hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Mite pasiante a luang kimu thei ahi ve. Ei Pasian a han a minthanna. Jerusalem pai khempeuh in ah Jesu kisialna han a va phak nopna a luang om nawn lo ahih man ahi. thupi hi. I biak i Pasian a nungta Pasian hi. A luang i muh nawn loh pa in tuni in ah eite lakah Emmanuel Pasian, hong omkhawm Pasian, a thokik Pasian ahi hi. Halleluiah. Sihna zo in, mawhna khempeuh pua khin napi sihna zo in a hinkik Topa tuni in a phatte i hi hi. A zo khin Topa phatte i mawk hi ve. Mite hante minthang mahmah, mite en damdam kei, kivel damdam kei. Ahi hang a luang om lo pa i a kisialna han minthan citak minthang mawk hi. Ngaihsun ni sanggamte, amah pen Pasian hi. Amah pen kumpite kumpipa hi. Tote Topa hi. Nuntakna a kipatna amah ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah singlamteh tungah zawngkhalna tawh, simmawhna tawh, bawlsiatna tawh thahna thuak mah taleh, tuni in ah thokikin a zo Topa eite lakah om ahih manin ah, i tua Topa pen a minthang Pasian hi a, a vanglian Pasian ahih manin ah, a biaktak Topa in ah minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen la, tuni a i genkhiat kammalte i Topa in ah ei a nungtate adingin ah, a damlaite adingin, amah a um a biate adingin ah, i nuntakna sungah a thokik Topa, hahna luang a kimu lo pa, vangliatna tawh Topa in Pasian ziat lam a tupa, ukna a nei tawntung Topa hi ci-in ah i muhna, i mit kihonna Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Lungdam, hunte khempeuh chairman tungah ap kik ni. A zo khinta cih kammal tawh tha hong pia Sia Mangpui le a za ngai mimal kim i biak Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Khai le nguai, bei khat dingto ni ei. Bei khat dingto zeizai ni ei. Na kawng na kuai vo, na kawng na kuai vo. Ke, i vekpi in ah hong en vo, hih lam hong en vo, hih lam hong en vo. Na nui nai lo, na nui nai lo. Nui khuan hong kipia nai lo. Tuni i zak kammal manpha in ah thupina, tuni in ah Tapidawte in ah i upna a paipi thu a kipulak hi. Tua ahih manin tuni in ah lungdamna tak tawh pawi hong la ahi Pa Kampaute le Nu Niangnote adingin ah i vekpi in ah hih lai panin thungetsakna nei hang a, nitak ciangin ah amau in ah inn thupha piakna neihsak ding hi hang. Tua ahih manin tuni in ah amaute in ah hih Jesu thu, hih Jesu vangliatna, thawhkik vangliatna hangin amaute neihval lamval hi lo, neihsa lamsate tampi tak bei in ah i pawlpi bup hong vak ahih manin, tuni in ah hih lai-ah hong paikha, hong kikhawm mimal kim in ah kuaman hong ciahsan lo in ah hong neksak hen ci inntekte in ah zong hong kamvaikhak hi. Den ciang amau hun pia lai nuam hang, ahi zongin amau i innkuan, amaute innkuan adingin ah khatvei thungetna i vekpi in ah neihsak in, tua khit tak ciangin ah amaute hun pia to nuam hi hang. I vekpi in ah tuni in ah i zak kammalte zong lungngai in, hih thawhkikna in kei thawhkikna ahi takpi diam? Ka sih khit ciang ka thokik takpi diam? Ka sih khit ciangin Jesu mah bangin ka nuntakna ka kha Topa kiangah a ciah takpi diam cih lungngai kawmin, i vekpi in ki-apsa le hih pawi la inntekte adingin ah i vekpi in ah thungetna nei khawm ni. Vanglian Pa Pasian, tuni in ah Topa, nong itna nong hehpihnate hangin Topa ka zak kammal uh om mah bangin, Topa nang si-in Topa mawhna, ka mawhna uh, ka khelhna uh, ka gitna lohna uh, ka cin lohna uh, aw ka hoih lohnate uh panin Topa, nangman nong tat manin sihna na thuak a, kote adingin ni thum khit ciang thokikin Topa gualzawhna na ngahna hangin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Vanglian Pasian, tuni in ah lungdam ngiat ung. Hih thawhkik vangliatna hangin a diakin tuni in Topa Pa Kampau le Nu Niangnote innkuan in, aw inn lungdam kohna tawh thuah in Topa hih thawhkik pawite khamin om tak uh ciangin thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, nangma hoihna hi ngiat henla, amau innkuan bangkua sungah Topa, nangma Kha Siangtho i ompih a, hih thawhkik vangliatna hangin tu le ta suan le khakte dong ciangah lawhcinna, daupaina, cihtheihna, nopsakna a ngahsanna uh suak ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, tuni-in ah na hoihnate tawh hih nangma nong itna hanga, hih nong itna gah khat ahi Topa, hih piakkhiatna tawh, a piakkhiatna uh le hun le vai, thu le la tampi, aw sum le pai tampi bei-in hih vaihawmnate khempeuh in pawlpi sung mahmah ah zong etteh hoih etteh pha le, aw Topa Pasian, pawlpi kipumkhatna, pawlpi thahatna, pawlpi lungdamna suak ngiat ta hen. Na Kha Siangtho in amaute thupha hong pia in leh, tuni-in a diakin hih pawilakna tungtawn le Topa tuni nangma Nipi Siangtho ni-in ka zak uh kammal in nangma thawhkikna hi a, na thawhkikna hanga kote in zong ka sih khit uh ciangin thokik ding cih upna muanna nangma kammal, nangma aw ka zakna uh hi ngiat ta hen. Thupha hong pia inla, nangma sungah zungkip ka neihna uh hi ngiat ta hen. Jesu min siangtho suangin thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Khai le nguai, na tukik nai lo in ah, na kinosiat dih vo nguai.